Isaiah 30, verse 15. Yes. For thus says the Lord God, the Holy One of Israel: In returning and rest you shall be saved. In quietness and confidence shall be your strength, Hallelujah. but you would not. Hallelujah. Quietness shall be your strength. Then Isaiah 53, verse number 7. Thank you, Father, for hearing the prayer. U-Isaya 53 verse 7. Yacindezelwa kepha noma yathotshiswa ayivulanga umlomo wayo, njengewundlu eliyiswa ekuhlatshweni, nanjengemvu ethule phambi kwabagundi bayo ayiwuvulanga umlomo wayo. Hallelujah. Welcome to the most powerful day of crucifixion. Hallelujah. Or rather of Easter, the most powerful day. I understand people believe that Friday and Sunday are the most powerful days of the Easter services, but Saturday is one of the most powerful days during the Easter. Friday is for crucifixion, Saturday now is different. Saturday, there is what we call the voice of silence. I know some of you, you know that silence is the absence of a voice. Kusuke kuthuliwe, kodwa heaven has a way of articulating or rather saying things while kubonakala ungathi lithulile izulu. So the second day now of Easter, which is Saturday, abantu abaningi abakhulumi ngalo ngoba bazi ukuthi kwenzakalani. Abantu abaningi abashumayeli ngalo lelanga leli ngoba abazi ukuthi limqoka kanganani, abazi ukuthi linamandla kanganani. But during the Easters, this is the most powerful day ever. This is the most powerful day. This is one of the days that controls a lot of things when it comes to resurrection and when it comes to the crucifixion of Jesus Christ. That is why akazange abethelwa wasuyavuka, wabethelwa kwasekuba nelanga ekuthiwa i-Holy Saturday, whereby kwabonakala ungathi izulu lithulile kanti liyasebenza. Kwabonakala ungathi heaven is quiet, but heaven was active. Heaven was busy. This is the day that confirms that when we are a Christian, you can't talk to the dead, because we have on this day, which was a Saturday, we didn't hear Jesus saying anything on earth because he was working on the other side. This is the day that proves now that there is what they call the other side. Now asimbonanga uJesu lana, akavelanga nangephupho kubafundi bakhe, akazange athi uyagodola, akazange athi abamenzela umsebenzi, akazange athi ucela iwayini, akazange avela ngisho nangombono. Kwakuthulile nabahamba naye, akakho owathi ngimbonile mina njengoba simngcwabile, uvelile kimi wathi ufuna wana wafuna. Lana sine proof yokuthi uJesu wethu akaphakamanga njengedlozi, akaphakamanga njengabantu abadala, akavelanga kuMaria, akavelanga kuJames, akavelanga kubafowabo, akavelanga ngisho kubantu bakibo uJesu, akavelanga ngisho kubafundi bakhe uJesu. On a Saturday kwathula nje kwathi kwa, because in your quietness there is strength. Why? When the strength is because mawuthulile kunento isebenzayo, futhi nezulu makubonakala ungathi lithulile kunendawo la libusy khona. Heaven is always active. Silence is not a sign that heaven is inactive. It's just that heaven is working on another realm ongakayijwayele. There are doors you've been knocking on, uzongathi uNkulunkulu akakuzwa, akenzi next, kanti usasebusy wenza okunye. Na if you're a farmer, you know this: once you plant your seed on the ground, if it's maize, it's going to be 6 or 5 to 7 days la khona kungikhanya uzobona isprout sivela, but there will be what we call kuthula nje for some time. time and some days kungabonakali next until the plantation start to pop up. But mawufunde kahle uyazi ukuthi le mbewu oyitshale phansi, noma ngathiwa i-monocotyledon noma i-dicotyledon, mayifika phansi kune-process ekuthiwa i-germination, and ku-germination parts of the plant, actually of the seed, dies so that the brain of the plant will give birth to something new. Now ngizwa ngoba kade ngiyokhuluma. So while Jesus was on the ground, inyama yayibolele emhlabathini, basho kanjalo abangaqondi kahle, kanti waphakama nomzimba wakhe. So ukuthi lokho mhlaba ekuthiwa isono ebakasithwela sesiphambanweni bekabeke endaweni, athi akufe, kufele endaweni yabafileyo, angazophakama nako. So in the day kuthiwa uJesu uthulile, akenzanga nex, bafundi bazivalele ekameleni, bavala amawindo, bavala iminyango, but Jesu uyolahla isono endaweni yaso. Abekho abantu bamlana, uyolahla isono endaweni yaso ukuze bakavuka on the third day avuke aglorified, ngoba wathi makangcwatshwa he was full of fleas, what we call filth and gloom, ubumnyama bomhlaba. Kodwa the second day bekayothatha lento ethiwa isono nobumnyama bomhlaba ayokufaka endaweni yakho. IBhayibheli lithi wase ungena ezohogweni, Hades, wayocela amakhiya, kodwa bekakayothatha amakhiya kuphela, bekayoshiya nento zakhona. Akabekho labantu laba. Bekayide kuyocela amakhiya, bekaye kuyoshiya isono. So umuntu osesonweni kusho ukuthi uziyele yena la sashiwa khona, wabuya naso nga. Abekho lapha, abuye lapha. So thi mawona manje, minister, uziyela wena la isono sashiwa khona, wena wanikezwa amandla ngokuvuka kwakhe nokumemukela kwakho, kodwa masewona uzibuyelela wena eHades. Hayi mfundisi, usho njani manje? Ngisho ngoba lithe iBhayibheli nasesinoKristu singenza noma engayini ngaKristu osiqinisa. So some people with the same power, they go back to hell, search for a sin that will make them successful and then come back to the land of the living. So you have mingled with the wrong spirits, wrong entities, wrong spirits. That is why lento ingasafuni ukusuka ke ma. Nabo shumayela uJesu owafa wase uyavuka, ngoba lo wafa bekathwele isono, kodwa lo wavuka bese kashiye phansi isono. The most misunderstood day, Mamhleko, is this one, where God, according to Paul in the book of Colossians, he was disarming principalities. 2 verse number 15. He was disarming principalities and powers. Akabonakali ngapha, kodwa uyalwa emfihlakalweni. Akabonakali ngapha, kodwa uyalwa endaweni yobumnyama. Uyabona, mina ngifuna ukuqala la, ngithi uyakulwela. Sewuthandazile uzungathi awuzwakali, kodwa ubaba uyakulwela. Bendlula usasengakayitholi, ubaba uyakulwela. Ilimeli sengakabuyi, kodwa ubaba ayakasa uyakulwela. Ubaba, sinoNkulunkulu okulwelayo. He will fight for you, he will fix it. Ungakhathazeki, ngoba manje usengakayiboni lento ayenzayo, kodwa khona into ayenzayo. My God is too big and he is busy with my life in the name of Akabonakala emhlabeni, kodwa ubusy ezweni lakamoya, kodwa busy ngakhona, busy ngayo. Ungakhathazeki mfundisi, kuningi ngifasta, so nakuphendula, ungakhathazeki. Kwaba nelanga uPetro akazange abamba amafishi, bekabamba uJohane, besaba ukuthi bazofa, bacabanga ukuthi angeke asabuya, bacabanga ukuthi into ayisho angeke yenzeke, kanti khona la sesebusy khona, ulungisa umlilo wePentecost, ulungisa inkosi yePentecost, ulungisa ama-tongues ngePentecost, uyabalungisa. Alaze khuluma nobhekane nana, akasilweli kuphela, kodwa asilungisele. Uyayazi indlela, ungiyo indlela. Uzoyakha indlela, izoba khona indlela. UJehova uyangilungisela. Uyangilungisela. Why ungabribe? UJehova uyangilungisela. Abantu balele nabo HR bathola umsebenzi. Mina ngeke ngilale nabo ngoba uJehova uyangilungisela. Sambe kunento engiyaziyo engakudabuka ze ube right. Ungakhathazeki, my sister, uJehova uyangilungisela. Ya, but wena lendlela uhamba noprofethi onepower ngakhona, ufumana sekwenzekile, ubatshele kahle, ningakhathazeki, uJehova uyangilungisela. Doesn't feel like it doesn't look like it, but uJehova uyangilungisela. Ngoba kuyakulungisela ubaba, akuvuleki kodwa uyalungisa. Uyagogoda, akuvuleki, uyalungisa. Uyafona, basayibambile fona, kodwa uJehova. Wish I had my people here. UJehova uyangilungisela. Uyangilungisela. Akabonakala uNkulunkulu wakho umesaba, kodwa umsebenzi wakhe uyabonakala. Nabu nikholwa umlungu, hayi, kodwa uyasebenza. Nabu nibiza abantu abamhlophe nje, kodwa uyasilungisela. Bangahlekisa ngayo lo muntu abathi uJesus, kodwa uyasilungisela. Sinike nje, siyakholwa nanoba uyasilungisela. Siyalunga izinto ngoba ukhona umlungisi, ukhona olungisayo. I'm here to prophesy, kuzolunga naka, kuzokulungela nawe, uzoyilungisa yakho indaba, uzoyiqondisa neyakho impilo into lena. Bangiyalungisa. Baba, ngicela ungivula amehlo. Noma ngeke ngikubone lokho okwenzayo enyameni, kodwa ngicela ukukubona kamoya. Ngoba mangazi ukuthi inkosi izolungisa indlela, mina ngeke ngikhathazeke, mina ngeke ngikhale. Into ekufaka depression ukuthi khona indawo ongayiboni. Namhlanje ngivule amehlo, uzobona-ke ukuthi kunenye indawo la kungena khona ama-angels, kungene khona noJesu, athinte iy'nhliziyo zabantu, alungise iy'ngqondo zabantu, alungise izandla ezizokusiza, alungise indawo yakho, alungise isihlalo sakho. It is being prepared. The devil is a liar. My delay is not a denial, and the devil is a liar. My answers will be delivered. My deliverance will come in the name of So the Saturday of the Easter is one of the most powerful day ever. Because they will try to bury you like they buried Jesus. Yeah, silana nje imigodi seyivele igujiwe. Mathuna wethu sekavela alungisiwe. Uyawuzwa na umzimba ukuthi uyala, yeza nomphefumulo wakho uphansi, awazi ukuthi yini ephansi, kodwa nje uyezwa ukuthi umoya uphansi, umphefumulo uphansi, umzimba uyawudrega, khona ogubha ithuna. They will try to bury you. Afuna ukuthi ababana bawugubha umgodi, bawumbe, bathi kumele ungene uyofela khona, kodwa ngithi mina olwa nawe uyobhekana noNkulunkulu wakho. Ogubha umgodi uyongena yena in the name of They will try to bury you. They will try. Ngamagama they will try, ngeyinkulumo they will try, ngey'nkabi they will try, nabantu owazana nabo they will try. Bawuzobasebenza abangani bakho to bury you, bawusebenza abantu obaziyo to bury you, bawusebenza abantu othandana nabo to bury you, bawugqoka nobe ngayini to bury you, bawukhuluma nobe ngayini to bury you, bawufakazelana to bury you. Kodwa okungichazayo, whatever they have planned will become the architecture of dominion. Lento abayihlanganisile yoba indlela yokuvela kwamandla okubusa kwakho. Lento izoba yiyo nawusuka la, bayomangala ukuthi kanjani, ngoba sithi siqedile ngaye. Ubatshele, God used him as an architecture of dominion. Siyabusa masuka la, siyabusa masuka la. Memezela ipromotion yakho, memezela ukuphakanyiswa kwakho, memezela impumelelo yakho in the name of So they will try to bury you with everything they have. They will hire people to bury you. They will call people to bury you. Bawufuna umuthi o-strong nedi ukuthi nje kube nomsebenzi, bafuna ukwenza idlozi. Hlale sonke nje uyahleka, bafuna ukwenza idlozi. Hlale sonke nje ugqoka u-black, vele ulungisela nomngcwabo wakho. Bayasho bathi ugqoke no-black, uyahamba, akanabazi ayamama yakho sathane. Kubatshela ukuthi mina ngiyimbewu baba, bengiyangitshala uhlanyele njengembewu, ngiyophakama baba. Abasigwama ufuna ukusigwama, bathi siyophakama, siyophakama in the name of People will try to silence you. But remember, when they try to silence you, it means you are loud in their atmosphere. Bangizwangela abantu ngeke bakuthulise bangakuzwanga. The reason they are trying everything they have to silence you is because you have been heard on the other side. Lo mthandazo wakho uthatha kancane, bawuzwile nawo. Iy'mpala ziyakhala, iy'nkonyane ziyakhala, into zabo ziyaphupha, amandla wabo ayahamba, mehlo wabo akaboni. Sizwakele baba, ngenzeka emhlabeni abakuzwa, kodwa ngaphakathi bakuzwa. Iy'nyanga zasephola, iy'nyanga zasempumalanga bayangizwa. Ngizwakala khona abantu abalwa nawo ukuthi hey wena, ngiyezwakala lo, hey, ngiyezwakala lo, ngiyezwakala. Okhala ogobela after today, okhala ogobela after today, yokhutha onyantwabi after today, yokhala iy'nkabi after today in the name of You're about to become the loudest voice. It's about to become the loudest voice. Azoba bakuthulisa, bayi-compressa le, abazi ukuthi ayovela khona, ayozwakala khona. Thatha lento, bahlanganisa abantu bema ngasegeyidini nakho, bakhuluma, bakhomba bengapha kule. Stop nonsense, bayasho bathi ulibambele, ngasho ungakhathazeki. You're about to become the loudest voice. Atshela wena labantu abakuthi akayiphumelele, ungakhathazeki. You're about to become the loudest voice. The more balwa nawe, the more you're going to be loud. The more balwa nawe, the more you're going to be loud. You're going to be louder than this. Your presence will carry something. Your purpose will be seen everywhere in the name of When they tried to silence the voice of Jesus, it became the loudest voice and the loudest proclamation across eternity. Wena bazophelela lapho bangali nawe, indaba yakho bowuphelela khona la, bhafa beyizophela. Kodwa manje ngani ngoba sekuthiwa apha abantu abadala kunawe bazama ukungcwaba, abantu bomndeni, o-anti, omalume, umamncane, omamkhulu, ogogo nabokhokho sebalwa nokungakhathazeki. Ngingatshela omunye wathi ngifulathele idlozi, ngathi lenze kahle ngoba nami ngilifulathele. Ngathi idlozi lakufulathela mfana, ngathi lenze kahle ngoba nami ngilifulathele, ngibheke kuJehova. Babheka kuye, ubuso babo basebakha. Angibheke idlozi libababa, ngibheke kuJehova. Akangifulathele njengokuthanda kwabo, kodwa uJehova ubheke ngakithi. Nawe kanjalo uJehova ubheke. Sebenze ngibona uJehova. Omalume bangibona, bamsizana, o-anti bangibona, bangisizana, iy'hlobo zangibona, azingisizana. Zangibona ngihlupheka, ngahluleka nokulula isandla, kanti abanayo indlela yokungikhomba indlela nokungikhomba umnyango. Abenzanga next, bathi akalimale njengoba nasalimala, akashayise njengoba nasashayisa. Wathi ubaba cha, bakavuma unyawo lwami kube lishelele. Umile nje nawe namhlanje, uyabaza bathi cha. Wafuna usizo, bangakuzwa. Wafona, bangabambi. Wabhala, bangaphendula. Kodwa wathi ubiza ubani? Ngoba bathula basemhlabeni, khona simbizayo uJehova uyamphendula. From today going forward, receive answers from above in the name of So the silence of Christ was not the absence of the voice. It's just that it was speaking in a frequency higher than the level we're in. So abanye abantu bayakhuluma, but ku-frequency ongakhoni wena ukuyizwa, ku-level wena osengakafiki kuyona. Abantu balaphola bane-language yasephola. You understand mos? Kunendlela bakhuluma ngayo ngoba basephola. Bantu baseFosmane banendlela bakhuluma ngayo into. Ngoba bakhulele kuphi? eFosman. Abafunde esikolweni esisodwa, kunendlela abasikhuluma ngayo ezibizo. Manje youth yamanje inabo NGL, understand, not gonna lie, NGL. Thina safika nabo hood, well, how are you doing, nabo wood, what W are U D, what are you doing. Iyouth yamanje inabo BTW, by the way. Ukuthi yonke igeneration iza ne-language yayo, bese kuthi kune-language okanye understand, not because it is not communicated, but you lack the comprehension to connect to the frequency where the proclamations and the articulations are happening. So okunye ongakuboni kwenzeka kwenye dimension, kodwa ngithi mina ungakhathazeki noma ngaba uzwa ukuthi wenzani. Ukukhumbula Jeremiah 29 verse number 11, bathi ngiyawazi amacebo wakhe, akusilona icebo lokungibulala, but to make my life better. Your life is about to be better. Your life is about to be better in the name of, but athi kuyaphela ngawe. You're about to be wiser, you're about to be stronger. You're starting the second quarter wiser, stronger, audacious as a warrior in the name of. Being powerful doesn't mean demonstrate power unnecessarily so. Being powerful doesn't mean demonstrate power unnecessarily so. Because you don't have to prove yourself. When you got it, you got it. When you have it, you have it. Mawunayo into nayo. Mawumuhle umuhle, awukhasi. Mawazi uyazi, awukhasi. I know. Angazi ukukhuluma uJesu bakubethela bekanamandla okubiza noma engayini. Lithi he had power to call thousands of angels. But what come? Ahabisa. Uphatha ukhipha, right? Angisho indawo yaseGetsemane, right? Ukhipha yini upheshwa? Ume uthi kahle kahle kahle. uJesu wa-introduce i-angel. Eish, kodwa we're not in the month of angels. What am I doing? Wa-introduce enye angel kulesikhashana nje nesikhathi nesincane consesa. Wathi awazi yini ukuthi ubaba unengelosi enezingilosi ngaphansi kwayo, lithi namandla okubulala indimbane yamasotsha. Bese uthi uJesu uzama ukutshela uPetro ukuthi umese wakho is nothing. I know something of a higher power. I can summon angels to destroy all these people, but because of the purpose, the pain is necessary. Because of my purpose, le nto engibhekane nayo ithiza. The fact that you have things at your disposal, it doesn't mean you have to use them. The fact that you have access to certain things, it doesn't mean you have to use them. Sometimes kunomnyango phambi kwakho akamele ungene, hayi ukuthi akungeneki, but usengakavumeleki ukuthi ungene. UPetro akazange anyathela nje phezu kwamanzi. UJesu wathi, "Come." UPetro wase uyeza, uhamba phezu kwamanzi. Mina ngilindele uba wathi, "Come." Kunento engiza nayo, isengabonakali kulo nyaka, kodwa isambulo sesikhona. Sengilindele ubaba athi, "Come." I'm here to prophesy. Your vision will come to pass. Your vision will come to pass. In the name of Discipline of power under intelligence. Usibamba. Ungamshaya lo muntu okhuluma naye. Usibamba. Ungamehlulekisa ngamagama. Usibamba. Ungamehlulekisa mangathiwa comparishwa izinto ozenzile nonazo. Kodwa usibamba. Khona abantu ofuna banikeze nje ukuthi abahambe ku number 1 wabaqala. Bazizwe banamandla. Yeah, it's a discipline, yeah, of power under intention. Le ngqondo isebenza. Lokhu ungakwenza, lo uyakwenza, kodwa wenza okungaphansi. Ubona abantu ba-celebrate into ephansi kunale wena oyaziyo ukuthi namandla. But uthule, hayi ngoba akunamandla, ngani ngoba uyazidisciplina. Okunye kumcoka i-restraint, ukwazi ukuyithiba, ukwazi ukuyibamba, ungaveza amandla wakho la ngakafanele khona. Akakasho ubaba ongaveza amandla. Okunye ufuna baze bakucela abantu kungikhanda ukenzela, ngoba abanye bazokubuza bathi ukelwe ubani, kusho bani ukuthi senzele, ngoba besingakafuni ukuthi ukwenze. Abanye abantu angeke bayibukele into yenzayo ngoba yenziwa wuwe. Khona baku-expectile ukuthi ayenze, babuke yena lokhu, wena lokhu ungakwenza kube powerful, angeke baku-appreciate. Wait your turn, wait for your time. Wait for your season. Wait for your name to be called. Ungangeni ungakabizwa. Ungakakhulumi, ungakhulumi ungakabizwa. Ungenzi izinto ungakatshelwa. I'm waiting for a command. I'm waiting for a athi kwase kuba ikema likaZakhariah ukube ahole endaweni ekuthiwa isonde synagogue kushumayele yena lithi wathi uyangena wadibana noNkulunkulu ngoba mase kuyikema lakho noma kuyi-10 yakho into eniyaziyo you will meet God mase kuyisikhathi sakho you will hear from God if it's your season God will speak to you ngeke uba bakusebenzisa akakhulumi nawe Zachariah wakhuluma naye bonke abantu abasebhayibhelini God said something to them Wait for the voice of God. You may see the valley with dry bones. Don't rush until you hear the voice of God. Don't try to move mountains just because you have power to move mountains. Wait for the voice of God. Wait for the voice of Yes, God. Wait for the voice of God. So washaya ngenxa yethu, but he didn't defend himself. Which means now he had power to defend himself, but he didn't. Yabona kuna abantu balwa nawe khona uthi ufuna ukuzidefenda athi babathula. Because the silence is more powerful than your speech. There is a space and a dimension where your silence is more powerful than your speech. Athi umuntu iBhayibheli lithi ukufa nokuphila kuselimini lamakhulume kana kamele akhulume. There are spaces that have to respond to your silence, not your speech. There are doors that will open because of your silence, not your speech. Kwathiwa uMose phakamisa induku, akuzange kuthiwa akathi amanzi akavuleki. That is why Moses didn't declare for the Red Sea to open up. He lifted up a rod. Moses wakhuluma noFaro kwavela izinto ukwawubona ummangaliso wokukhuluma nolwandle beyangakhuluma nalo kodwa walalela ubaba walandela lokho akushoyo ubaba kwathiwa phakamisa induku wenzani uMose wathandaza na no wenza njani waphakamisa ini Baba ngicela ukungenzi into engamele niyenze just because ngazi la ngisuka khona. You see that your past experiences are the reason why there are barriers in your life. Some doors are not opened because you can't go beyond your past victories. Inkinga yakho la usuke khona uthandaze kwavuleka. Kuyokwenzeka uthandaze kungavuleki ngoba le ndawo ayidinga umthandazo. Le ndawo idinga ukuthi kube noMose ophakamisa izandla bese uyanqoba. Okunye kudinga kube nomuntu okwesekayo bese uyanqoba. Wathandaza uHana iminyaka kwakudingeka iphimbo likaprofethi lithi ngathi ungayithola lento oyifunayo wavele wakhulelwa akazi ngikhuluma nobani la akazi weswele ini but God will give you today ngisho njalo nje namhlanje lithi ngathi ungayithola lento oyifunayo in the name of Sometimes speech will force the abortion of the fulfillment of prophecy. Sometimes the words you speak, when they are not aligned, they are the reason why you are not receiving what was released over your life. Inkinga ukukhuluma kakhulu. Inkinga ukukhuluma. Prayer is not a monologue. Prayer is a dialogue. So there are times and days whereby you have to pray, shout in prayer. But there are days whereby you have to go to prayer. First Samuel chapter number 3, which is speak, O Lord, your servant is listening. Sometimes we go to prayer not to instruct God. We go to prayer to receive instructions from God. Ungayi emthandazweni uyobonisa uNkulunkulu ngoba ubona konke. Ungayi emthandazweni uyolayela uNkulunkulu ngoba yena uyazi into emele ayenze. Sometimes when uyemthandazweni uhlale phansi uthi speak oh Father your servant is the yabo le nto soyithandazela isikhathi eside solayiluma sokuthi it's time to go to prayer bese uthi direct me Father, lead me Father, take me there Father, in the name of uJehova umelusi wami angiyoweswela lutho. Hayi bo Davide uthini manje? uJehova umelusi wami angiyoweswela lutho. Mr. Mabuza into abantu abanga-understand the minute uDavid athi uJehova umelusi wami u-assume i-position uthi mina ngiyimvu. Yena ungumelusi. Lana kukhuluma umuntu o-understanda ukuba umelusi no-understanda izimvu. Kusho ukuthi manje uDavide uthi, "Baba, angazi next, wena owaziyo." Uthi angesweli ngoba nanoma ngazi ukuthi utshani obuka left kumnandi, kodwa umelusi uyabazi engikudingayo manje. The fact that wena uyazi ukuthi imali yakho uzoyithola ka-Betway akusho ukuthi kumele uyifake ka-Betway every day. You must ask the Father, this money ngiyifake kuphi? Ngoba uthatha iposition yokuba yini umlalelo. Baba, ngiyalalela uso sithi no isimo okunye isimo asivumi, amagama waphuma, thandaza uphela ingoma noma bayihlabela unezwa kube ne-ringing sound emadlebeni akho, because the problem sounds louder than the solution otholayo. Sithi, Nkosi yami, uso yebo no uJesu bekanamandla okuvula ithuna. uJesu bekanamandla okuvala lesilonda basambethele. uJesu bekanamandla okuvala lento le evela la, kodwa walalela lo owamthuma. Ngoba ngiyacela ukuthi ningaphambani nawe ngoba sengizwa ubuhlungu. Ngicela kungaphambani nepurpose yakho because of ubuhlungu. Angizwe isola kodwa ngivume ya, angivume yendlule le nto. Ngiya-understand indoda ifuna ukukudivosa, sewuzame bonke abaprofethi kuyana, kodwa ungakhali, uyayazi into yenzayo ba. Ngiya-understand ingane sengathi ilahlekelwa ingqondo, ibhizi ngama-drugs, awazi wenze njani. Ungakhathazeki, uyalalelwa ba, uyalalelwa ba, uyalalelwa ba, uyalalelwa ba. Imali ingekho, uyalalelwa baba, uyalalelwa, uyalalelwa, uyalalelwa. Uyala ukulalela wena neplan mina, kodwa ngicela ukulalela yakho nendlela yami, kodwa ngicela ukulalela yakho nendlela yami yokwenza, kodwa kwenze wena. Siyala isimo, kodwa ngicela ukulalela wena, ngicela ukulalela wena. Bahlekisa ngami, bengihleka, bengihleba, bangivele esontweni, bakhomba ngamakhanda, kodwa ngicela ukulalela wena. Noma sebangibuza bathi, "Kanti uphi lo Nkulunkulu wakhe?" Ngicela ukulalela wena. Akufuni, bayamvukela. Bathi, "Kuphi uNkulunkulu wakho na uyomvikela?" Angivumela, where are you? Athi, "Baba, no, abakushayi ngoba la masikazi ozowaphatha from this war azoba yi-reference point ukuthi uke washaywa." That is why kube ngale ndlela ube nayo, uke wagowa empilweni kodwa solumile. Masikazi wabona emzimbeni wakho angakukhalisi. Celebrate God because of the pain, ngoba la uyakhona, the pain will be the reason for your praise. The pain will be the reason for your praise. There's a time coming nabatshela khona abantu ukuthi, "Thank you, pain, because I can praise God because of this pain." Uzobatshela abantu abakhalayo ukuthi, "I've been through this. Hey, I've been through it. I went there but I came back alive." Akasekhulumeni wami uzophila la. Ungazibulali, hlukana ne-rat. Ungazibulali, hlukana ne-poison. Siyoboshisa leyo ntambo, siyophumelela. Uyohola uJehova akubeke endaweni ephakeme, ungazibulali. Lalela uJehova. Asiphinde sibe shumelela. Singaze sihambe nokumnandi beshumayela. Silahlelwe kuloko esikufunayo. Baba ngicela uvale inkulumo. Ngicela kungakhulumi. Usebenze wena. Ngizokulimaza lento yokukhuluma. Ngoba lokukhuluma kutshela abantu ukuthi abavale kuphi. Okunye okusenze ukuthi abantu bagcine basiloya sibatshelile ukuthi ipower siyithola. Sesibakhombele la sithandaza khona. UJudas waya la athandaza khona uJesu. Ngoba uJesu wamtshela ukuthi uthandazela kuphi. Kunabanye abantu efuna bangazi ukuthi uthandaza nini, uthandaza kuphi. Futhi uthandaza nobani, futhi uthandaza uthini. Bangazi nokuthi uthandazela ini. Ngoba abanye baya emthandazweni kuyolalela bese bayovala. Akaze ngikhulume noba namhlanje, God will channel your prayers. God will channel your praise. Izitha zakho ziyolalela kodwa ngeke zibuye na next. In the name of God is active. Bese encwadini yaHebrews chapter number 4 verse number 12, His word is powerful. His word is living, it's alive, it's active, sharper than any double-edged sword. So now, kwenzakalani umfundisi ngomgqibelo? He is legislating redemption. He's telling her, hiders, spirits from the pit of hell, from the dungeon of darkness, ukuthi sengibavulela indlela, angeke ngisakhona ukubabamba. Sengibavulela indlela, angeke ngisakhona ukubavala. He is going down. Yabo ngisenza inkosi baba, hayi baba, insizwa lesikhuluma ngayo namhlanje. Wangena eHades wabatshela ukuthi akuzi mina kuphela la, ngizolanda lena ngababamba. Ayikhona ukukhuluma nabo kule thole. The devil is a liar. Kana ngabamba wena, indlela yavuleka yokuphuma kwakho. Siyadabula namhlanje, akunajele lapha elikakubamba. In the name of He was legislating redemption. Batshela imimoya ukuthi lalelani, ngingababamba konke konke kodwa basekuza la bengibathumela. Ngiyobakhulula ngenkani. Ngakho iBhayibheli encwadini yaRomans chapter number 10 lithi bawosindiswa njani angekho othunyelwe. So kunabanye abathunywayo, kunabanye abathunywayo. So abanye bethu sithunywe lokusila. Ya, sithunywe lokusila. Ngakho bakhuluma nomuntu kunento eyenzakala ngaphakathi kwakhe. Ngakho bakhuluma nomuntu uyawushintsha umqondo. Noma athi besafuna ukuyibulala, noma athi bafuna ukubamba indlela ebhedayo, uvela abambe le right ngoba uthunyiwe. Abanye bangalala nabazi ukuthi uthunyiwe. Into echaza nemessenger ayizilweli yona. Kulwa lo muntu omthumele. Basho ukuthi baba nawe kanti sebakhopha iso likaJehova. Uyobhekane nabo baba. Angaze ngikhulume nawe ubhekane nami, kodwa bonke abalwa nawe uyobhekane nabo baba. I prophesy the word of God over their lives in the name of Wenzani on the second day, which is Saturday? He is absorbing accusations. The realm of darkness is a realm of the accuser of the brethren. Utshela uSathane ukuthi noma ngam-accuse kanjani, igazi lami livala yonke i-accusation. Ngakho manje onke amacala ebesinawo uJesu asihlawulela. Asesabi lutho manje, kukhokhiwe, kubhadelwe futhi for free. Thina asinankinga, asikhokhi leza, wasihlawulela ubaba. Waya wa-absorbwa na into nayo bathi accusation. Now the gifts of God are given without repentance. According to the book of Romans chapter number 8, if I'm not mistaken, down by the way, ayibanjwa lento. uNkulunkulu angayidedela, uyayidedela. Ungayifaka igift uNkulunkulu ayifake umuntu ongezwa, oyihlonga indlebe, ongusomkaniso ofana noJoshua, ngoba enye into nesizini idinga abantu benkani. Ayidingi abantu benkambu nje kuphela, idinga abantu benkani. uJoshua kwakungumuntu wenkani. Angaze ngivusa abantu namhlanje njengoJoshua la. Ubaba ukunikeza amandla okulwela umndeni wakho, okulwela abantu bakho, okulwela igama lomndeni wakho. Somebody said, I will fight in the name of That's good. Okunye bakwenza, he was redirecting the narrative of people to the Father. Because abantu bese balahlekile bangasamazi uJehova. Because kwalahleka iglory, kulahleka iground. Your ground, the ground you have now, is controlled by the glory you have over your life. Kwasuka inkazimulo, ulahlekelwa indawo. So ubaba bekasibuyisela kundawo ngokufaka inkazimulo. Ngakho lithi bathi makaphakama in the third day, sesithi he is risen, waphakama nenkazimulo. Kusho kona ukuthi there are grounds you can never control not unless you have glory. Ngakho bese sihlabela ingoma ethi enkazimulweni. Athi omunye ugogo, ngiyafuna ukuya khona. Enkazimulweni. Why? There is a place of glory where grounds are controlled, where languages are controlled, where locations are controlled, where opportunities are controlled, where revivals are controlled, where reinstatement is controlled, where the yearning for the Father is controlled. Funa uma uyithandaza le nto yakho, uthandazele inkazimulo. Lithi njalo etendeni lokuhlangana uMose bekathi uyahlala bese kubonakala lobukhona, which is the glory of God. Ngoba masingenayo iglory ngeke sipossesse. But I prophesy seasons of glory, seasons of glory, seasons of glory, season of glory in the name of. Bangalahlekelwa inkazimulo yakho, angalahlekelwa inkazimulo yakho. Ayikho into ebuhlungu njengoba kusala negift ingasekho inkazimulo. Khulume phambi kwabantu ethe kodwa ingasekho inkazimulo. I may the glory be restored over your life. Encwadini yaRomans chapter number 3 down by the verse, it will for all fallen short of the glory of God. Sin finds a way where there is no glory. Glory is the unapproachable light that is found in the presence of God. Siyakubuyisela namhlanje enkazimulweni. Ngeke basakuthinta-ke wena, ngeke basakubamba-ke wena, ngeke basakuvala-ke wena, ngoba uhamba nenkazimulo, ngeke uhamba nenkazimulo in the name of. Esithi iBhayibheli encwadini yaSamvulelani masango, lithi ngoba kwenzakalani? Bathi inkosi yenkazimulo hayi sifike angaza singaze sihambe nenkosi yenkazimulo, angeke kungavuleki. I stand on the glory realm, kuyavuleka namhlanje. I stand on the realm of glory, kuyavuleka namhlanje in the name of. Every time people are in the grave, they think they are defeated. You are not. You are being directed. Every time ubona ngathi usemathuneni, usikhupha usemngcwabeni, kojabula ukuthi uyazibona. Okwathi omunye wangibhalela, mfundisi, ngibe nephupho la, ngazibona isemngcwabeni, ngathi umngcwabo wakho. Ngathi uzibona njani kungumngcwabo wakho? If it was your funeral, how can you see yourself, because you are supposed to be dead? So it means now bebafuna ukukungcwaba, but nokuthi uyakhona ukuzibona, shothi lo mngcwabo bewulungisile. Ayabana bayakho sathana, akazi ngikhulume nobani la, angikwazi usibona kuliphi ithuna, kodwa Lazarus, come forth! Lazarus, come! Man of God, njengoba mina ngizwa ngathi ngigwatshiwe, le realm engikuyo eyane? That's the chamber of confrontation. That's the chamber of confrontation. Izwile isandla sakhe sithina, izwi lakhe ikhuluma soniya. Mina kunandaba nomgodi engafakwa kuwo, lethi ngizwe isandla, ngizwa ngephimbo lakhe likhuluma, ngiyazi I'm coming out. Ayinandaba ngifaka umgodini onjani. That's the chamber of confrontation. Abangifake kulowo mgodi, bawubona uNkulunkulu wami. Akabeki la ngambeke khona ngoba akuthandi. Ah, unawe. Sithitha izwi lakhe likhuluma, sengiyakholwa ukuthi ngiyazi ngingasoze. Bakusondelela bazi ukuthi kunesandla. Bakusongela abazi ukuthi kunesandla. Babona amathambo phambi kwakho bayahleka, kanti abazi kunesandla. UHezekiya wangena endaweni enamathambo, wangena kunesandla, waphuma nehamba. Bayahleka bathi unabantwana abayizelamgwaqo, babakhaza, kanti abazi kunesandla. Kunesandla, baba. I'm coming out with an army here. Eyakho le mpilo ayiphindi ibe so, ayiphindi ibe so, ayiphindi ibe so. In the name of Sokuthandaza wami ngicela baba cela ngithini. Fanele ngizwe isandla sakho. Sa interview isandla sakho. Sabhala iCV isandla sakho. Sabhala iletter isandla sakho. Ya, wabamba iphepha kamqeji. Beka isandla phezu kwami. uNkulunkulu ngiyacela ngegama likaJesu ukuze lokho engikwenzayo kuzwakale la kusenza khona elisandla sakho phezu kwami. Angahambi ngedwa Jehova. Ngoba kwahlala isandla izwi lakhe lizwakala. When the hand is upon him, his voice will be heard. Lalo phalithi sentendeni yesandla sakho. Ayabekho labantu laba. Sisentendeni yesandla sakho. Ungaba sesandleni somusa kuyezwakala. Kuyezwakala. So namhlanje basenkingeni. Basenkingeni. Abantu ngakungawi wena. Kunini bazama ukukuwisa. Kunini ngoba uvela athi cha. Athi ngeke. Athi wena uthinte isandla. Esemfene esincane kakhulu. Esengulube esincane kakhulu. Wena ubandasa Jehova. Basamanje imfene bakhanda ngabamba wena. Somebody say no. Chamber of confrontation. Ngaze bekumnyama empilweni yakho wazi ukuthi I'm in a chamber of confrontation. It's one on one with the enemy. uJehova uthi makabuka amasotsha kumele awalinge wabiza wena. uJehova makabuka abantu abethembayo wabiza wena. Sathane wathi wafika endaweni engcwele ngcwele kwathiwa have you seen my servant Job? uNkulunkulu uproud ngawe uma uzibona usenkingeni. The reason usenkingeni ukuthi uJehova uproud ngawe. Uyazi ukuthi noma ungahlaseleka kangakanani will come out strong. Uyakwethemba ubaba. Thank you God for trusting you in trouble. Ngethembe uNkulunkulu ngale nkinga engibhekane nayo. Ngethemba ubaba. Mina inkinga isangikhalisa iyangijabulisa. Ngoba sengiyazi ukuthi ubaba ulethe lokho ngoba uyangethemba. Bengeke avume ukuthi lento ize esandleni sami ibe zasempilweni yami angangethembi. Lithi asilingwa ngaloko okungaphezu kwamandla wethu. Lithi nanoma sekusehlula God will provide a way out. There is a way out. Ungakhathazeki ngengane yakho ukuthi iyafunda kodwa ayiphasi, ungakhathazeki. There is a way out. There is a way out. Ingane iphinde iklasi elilodwa awazi kwenzakala ungakhathazeka. There is a way. There's a way out. Thina makhona kuthiwa there is a way out. Ukuthi awuyibona kusho ukuthi ayikho. There is a way out. Yazi bakutshela ukuthi there is light at the end of the tunnel. Mina ngukhipha kule tunnel. Because there is light outside of the tunnel. Oh, abangizwa abantu. You see, if they say there is a light at the end of the tunnel, it means they have already controlled you. When someone gives you option or options, it means that they have control of the game. Whether you choose yes or no, you're still their puppet. So mina ngithi mina believe as if you're someone who's not in the tunnel. So keep up tunnel manje. Akazange athi ngibeka abantu kuthande. Wathi ngabeka ukuthi babuse emhlabeni. Ufuna ngikuthande lufako ubani sakhipha namhlanje. I don't need the light at the end of the tunnel. I am the light in the tunnel. I am the light here. Angikhona kuyakhanya. In the name of Think outside of the box. There is no box in my life. There is God in my life. And you think there's someone who is in the box. Ah, there is no box. Remove the box. I don't need corners. Lo Jehova ngikhuluma nami akakhathi to the corners. Ungiqonda njengokufa. Ngiyabizwa boss. Ungiqonda njengani? Njengokufa. Qonda Jehova mina ngifuna angifaka box. Engifaka box. Noma thatha ibhodlela lakho namhlanje ngagunda inwele. Thatha insila yami ukunikeze. Lithi zama ukungivala. Zama ukungivala. Kade lithi nomoya that quickened Christ back to life is now alive in us. Lizophila ngaphakathi lo owavusa Kristu kwabafileyo. Lithi manje usebenza ngapha. Ungangivalela kanjani? SenginoKristu ngaphakathi. Bake bavalela uPetro baba. IBhayibheli ingilosi yathi uPetro uyakhohlwa yini? Uthi uvalelwe nje unamoya ongcwele. Kodwa funa ngikhulume ngayo. What's this now? uPetro amfake ejele anomoya ongcwele. Wakhuluma ama-tongues lindeka uPetro kodwa bamfaka ejele. Ngoba ukuthi ukhuluma ngama-tongues akusho ukuthi ngeke bakuvalele. Bekashumayela uPetro bamvalele. Bekatha Wathandaza uPetro. Lithi iBhayibheli kwathi la Acts chapter number 4 bathandaza indawo ya vibrate. Kwaba ne-earthquake kodwa bamvalela. Ngoba kuyenzeka bakubamba ubambeke. Kodwa bangaze bakubamba ubambeke bokhumbula ukuthi kunomuntu ophila ngaphakathi kwakho. Greater is he that is in me than the one that is in the world. Bebangeke bakubambe ungabahluphi. Bebangeke bakuvalele bangakwesabi. Bakhombe ukuthi awuvaleleki. Bakhombe ukuthi kuyaphumela. Bakhombe ukuthi uyokhona ukwenza izinto zenzeke. Somebody shout, I will do this. Shout, I can, I will, I must. I can, I will, I must. I can, I will, I must. Mina abangaziyo nami bayangazi. Angisona isahluleki mina. Ngawusitshela nale nto leyo ukuthi abangaziyo bayangazi, angisona isahluleki. I can come out. I can break through. Bathi ugogo wakho samvalela batshele ukuthi angeke ugogo mina, I will go through this. In the name of In the name of Jesus. Nombuka lapha emuva ngathi iyamthusa lento. Ikhulumayo ngathi iyamthusa basekhona abantu abashumayela kanje bakhona kunami. Bakafanele bona bathatha bokunami. Kunami kuyake ngamele baba ngamele ngamele. Ngimele laba abayeka. Sengihamba ngale nkani yabantu abayeka. Abayiqala le ndlela base bayeka. Bathi ngisizwe esinamandla zaphelelwa amandla. Enye inkani yami yale isizwe ezazinamandla zaphelelwa amandla. Niwani madoda ekheni. Niwani wakhona bazoyeka. Seniphushela Constance nabazoyeka. Esikale nabo basebayeka niphushela bona. Nalaba basacabanga ukuyeka niphushela bona. So that isivale sonke isikhala. Makuvule khona uSathane yebheni siyavala manje. In the name of Thank you, Father. Chamber of confrontation. Pray, Father. La ngivalelwe khona kunayiphi principality? Kuzobaba. uNkulunkulu la ngivalelwe khona ngiyeza ukuthi hayibo. Ngeke sigule kangaka. Ngeke sigulelwe kangaka. Show me the principality. Is it a snake? Is it a dragon? What is this, Father? What is in charge of this territory? Ungamemezi ungakazi. Uthi ubhekane nayo. Uyamemeza kanti ukhuluma nenja. Into ungavela uthi ye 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 ihambe. Ya, uyamemeza ugibele ibhubesi. Funa ukucela amandla awanikeza uDavid. Ukhona ukudlula ibhubesi. Ya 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 ya. Uzubaba ye baba Nkosi yami la ngivalelwe khona. Kuna yini ephethe la? Ngoba thithi mabhubesi uthi ngicela lamandla awanikeza uDaniel. Wangena emgodini onamabhubesi. Kodwa namhlanje ngicela bayophala. Bathi kunenyoka la uthi baba ngicela lamandla Luke chapter number 10 ethi sonyathela ikhanda lenyoka. Give me that power. Psalm 91 ethi nginikeza amandla okunyathela ikhanda lenyoka. Give me that power. Lathi Revelation lithiwa kwabonakala nyokangwenya agijimisa omunye umfazi kodwa wamehlulekisa. Ngicela amandla noma ngathiwa ulwa nedragon bese ngicela lamandla owanikeza lo mfazi wa-Revelation wahlulekisa inyokangwenya. I need that power. Wesatshiswa into obhekene nayo. Father, let me know. Give me intel. Give me, that's my prayer. Give me intel. Ngiyathandaza ukuthi ngiyamtshela ubaba. Give me intel baba. Ubhekane nani? Ningamemezi kalula ney'mpungane. Kuna lento enamandla bese siyilahla pha. Angazi ubhekane nana kodwa inamandla phezu kwami. It will fall. It will fail. It will fumble. It will go down. In the name of They will be defeated. They will be defeated. They will be defeated. Bekangeke akunikeze sidwele into emalula. Uthesta njani isothe namandla ngento emalula? Ngeke ikhonsesa akunikeze isifo ozovela uthi faka sihambe. Uyofakaza njani ngoba nomunye beyangathi ngiyisusile lento. Ya, wavuma ukuthi uLazaro bamfaka endaweni. Kudingeka amadoda ukuze kususwe letshe. Bathi lisuse letshe esemnyango. Yena noma ngathiwa uyavuka ngaphandle ngeke alisuse. uJesu wabona noma ngambiza ngeke alisuse letshe esemnyango. Besho baba ukufaka inkingeni azi kahle ukuthi kuyodingeka abantu abaningi ukuthi isivu uvule lo mnyango uphume. Sometimes it takes corporate anointing for you to break out. Uzobaba lokho ngibhekane nako Jehova ngingaphuma kanjani? Kuthi uJesu anamandla kangaka kodwa kwathiwa makumele a-resurrect kwaba nama-angels asusa into. Awu uNkulunkulu. Enkulu, kodwa there were angels that moved the stone. That's why sometimes we need what we call invasion and enforcement from above. Hey, enforcement from above. Abacela unginikeze insight ukuthi ngibhekane nayo. Yini esengena umntanami? Ngoba ngiyambona ngathi uyabheda manje. Ngathi uyalahleka lo mntana. Show me the spirit behind. So that what do you do now? You go to prayer, call it by name, bring scriptures against it, one on one. Remind the spirit against umntanakho. Tshela ukuthi I have served. I have served in different platforms. I've served in different channels. La uyathanda uyangazi. Amadimoni ayangazi. Ya olamlambo bayangazi. Ya yonke imimoya yasemkhathini iyangazi. I come in the name that is above every name, the name of Jesus Christ. Akwesabi wena nenkambi yakho. Akwesabi nalabo ohamba nabo. Psalm chapter number 3, Bible ithi bamhlasela ngapha nangapha, beza baba nenkoda siyabehlulekisa. Psalms 91 isho kahle iBhayibheli ithi 1,000 may fall on your left, on your right kube na 10,000, but no disaster will come before you. Utshele into obhekana nayo ukuthi hey, ngeke ngabhekana nento efana nawe. Kodwa I am upgraded. I'm too high, seated at the right hand of the Father. You can't bring me down. You can't take this down. I'm going to win against you. Mina ngikhuluma nama-winners kule ndawo le. Ngikhuluma nama-leaders kule ndawo le. Ngikhuluma nabantu abazonqoba kule ndawo le. Ngikhuluma nabantu abanqobile kule ndawo le. In the name of, we are more than conquerors. We are more than conquerors. Do you know what it means to be more than a conqueror? It means your challenges will be conquerors. If you are more than conquerors, it means you have fought conquerors and then you have won. So when I talk you are more than conquerors, mawulwa izimpi ngeke kufane nokuthi ulwa impi nabantu abasafika. Wena ulwa nalabantu ekuthiwa makukutu, nabantu ekuthiwa sikukumadevu, umuntu owaziwayo naphethe yena kuleyo ndawo. So that is why lento obhekane nayo uyayisusa kodwa ayisuki. Ulwa nayo for years lento, uyala noprofeti ukhona, uyala belokhu ibuya. IBhayibheli lithi idimoni liyahamba phinde libuye, malibuya libuya nabomzala nabokhazini. Wena awusabi nalento owawubhekene nayo last year, sekunabokhazi. That is why kubonakala ngathi kuyashuba, sekunabomzala, kuneyihlobo, kuyaliwa, but ungabangeza babaningi. You are not going down. Somebody shout, "I'm not going down." Yes, God, you're not going down. You're not going down. You must learn to engage in the unseen world. It's powerful to pray in church, but pray when you're not seen. Withdraw to a solitary place. More especially mase kuthiwa zibuyela kahle. Hlukana nabantu, suka ebantwini, hambe in a solitary place. Bangakwesaba ukuyehlala ngoba kunamaphara manje, thola indawo, thuma abantwana esitolo. UJakobe wabathumela ngesheya, wathi umfula ngesheya iJaboka, hambani niye ngale. Wasala wabamba noNkulunkulu. Find a way, make an excuse. Ube one noJehova. Because okunye kufuna wazi ukuthi ungaba wedwa noNkulunkulu. Uzokhona ukumbamba ungamyeki. Yeah, bamba ungamyeki. Yazi ubamba noNkulunkulu uzukhohlwa ukuthi usehlane uma ngabe usehlane. Thandaza ebusuku kuze kuphume ilanga. Basibuza abantu solo ube u-level nomuntu aqala umthandaza akaqedi ngani. Ingani ngoba usasiyi-one lapha, sekunomuntu ohamba naye. Awuphuma lapha, uphuma umbethe amandla, umbethe umlilo njengengubo. Ngifuna leyo season leyo. Sometimes ungene in the unseen world. Baba, ngicela ungifake emfihlakalweni. Ngicela ungifake enkazimulweni. Ngafa ukuthandaza umthandazo abantu bangibone kodwa ama-spirit angangiboni. Mina ngifuna ukuthandaza umthandazo bazalwane bashaya izandla kodwa namadimoni ashaya izandla. Mangikhuluma akanyakazi nokunyakazi. I want to move spaces. Funa mangithandaza ngithi hey, idimoni lihambe. Lithi wabanikeza amandla against evil spirits. Matthew chapter number 10 verse number 1. Yingakho uma uyikhuza lento ingahambi, the devil is a liar, iyahamba namhlanje. The voice is anointed. The voice is up. Is anointed. Sometimes invasion is done in the invisible world. Invasion is done in the invisible world. Awungena endaweni abantu bangakuboni. Yabona ungahlala phansi uthandaze kodwa uthulile. Ube sesontweni uthandaze kodwa umlomo uvalile. Because you have learned the higher level of prayer. Higher dimension of prayer. The ability to pray in the deepest way, deepest level, in silence, but while we are shaking atmospheres. Silence have power because everyone thinks their voice must be heard. Silence have power. Ubona umuntu othulile usabisa kwasana. Esabe umuntu othulile. Bathi. Idamu elithulile linobungozi, right? Sometimes when you pray, ufuna ukwazi ukuthi qi thule, bese lengaphakathi kube nento eshayayo. Kube sewadabula amathangizo wakho ngaphakathi esontweni. La ngaphakathi kube nento ebaselekayo, kube nento eyibasayo la ngaphakathi, nento eyibasayo. Some people are moved by what you do in the realms of the spirit, not what you do on the flesh. Some spirits are taking advantage of you because you verbalize and vocalize everything. Sometimes you have to pray at a higher frequency. Ufike ungene uthule, lithi, "Be still and know that I am your God. Be still and know that I am your God. I will fight for you." So in their stillness, that was the stealthy way of God to take over. Bekumele bathule azosebenzela uJehova. So while they are still, they are praying because there is what we call a pillar of fire. Labantu bathulile kodwa kune-pillar of fire. Ngeke uthule kune-pillar of fire, shothi uthandaza kwenye dimension. Fire has no shadow. So the father was saying your prayers and your shouting iletha ama-shadows la ngikhona, kanti la ngikhona ayidingeka i-shadow. I am the shadow. So wathi, "Baba, ningakhulumi, ngizonilwela because I am already in your midst." Sometimes kumele ungene, baba, usemsebenzini, bakubona uthulile, kanti uthi kimbralo sevale krato ngaphakathi, ungayi ngisho nasetoilet, uhleli, baba, ubusy utype noma wenzana, kodwa ngaphakathi ugaya. Ibaba, kunabomem abangakaze bahlushwe abantu abesikole, kunabomem abesikolweni abangakake bahlushwe abantwana besikole. Do you know why? Lo muntu noma bhala ebhodini, kunento ehamba ngaphakathi, une-presence. Noma vela qizwa yena, une-presence, akakhulumi kakhulu, kunento ayenza la ngaphakathi, akagabanga. Lo muntu uyayikhulekela into aya kuyona, akema angakakhuleki. Noma sebenza, kunomlilo ngaphakathi. Azathi kuJeremiah, kunomlilo wesisina ovalelwe kuphi? Emathanjeni. Uyabona ukuthi umlilo ovalelwe kudimension engabonwa ngisho nenyama, uthi akuvumi kuba ngithule ngoba kunomlilo. I don't wanna just speak, I want to feel the flame. Let the flame push me. For you to have fire branded prayers, you need fire in your bones. The essence of your being, your spirit must feel the fire. Then uthandaza, baba, uyovela uthi ngegama likaJesu. Ubona umuntu athi ayikhona into engeniswa. Why? Kunomlilo ngaphakathi. Brand me with fire. Bless me with fire. Fill me with fire. Clothe me with fire. Give me your fire. Let there be fire on my altar. In the name of Jesus. I need fire on my altar, Lord. Ngumlilo in my altar. Victory. Some victories are secured in hidden places. Kunabanye abantu ulala behlula kusile, bashobele, so mababuya ubesabe bangakakhulumi because khona abayenzile mabasuka la kuwe. Ngakho noma kuthiwa you have closed a business deal, funa uhambe uyothandaza. You can close it today and lose it tomorrow, but they have changed their mind tomorrow. Basayine namhlanje, basokusasa bathi, "Ha, ivoti idlile, sesithola omunye." Into iyakho. Why? Kunomuntu othe makayiluza waya somewhere wayocharge kuze le ndayithathe. Istand uyasithatha, basithathe sisakho, sibhaliswe ngegama lakho. Uthi uya kamasipala, usithole sesibhaliswe ngegama lomunye umuntu, umangala ukuthi kanjani ngani, ngoba khona abantu abayemfihlakalweni bavala lento iqalayo. So kufuna nawe uma ubamba izinto bese uyazithandazela. Uthi uNkulunkulu, uthi kubantwana baIsrael, manifika endaweni bekane altar. So abantu abalwa nami ngeke basakhona ukunehlulekisa because le ndawo seyine altar la sekunyathele khona uJehova. So there should be a secret place where you fight your battles. Ungene endaweni abantu abangayazi, abantu bakho abangayazi, bakubona ufunda iy'ncwadi abangazazi, bakubona ukuthi uma usuyafunda ya ngiyaziprepare, bakubona ufunda iBhayibheli okungapheli, bathi akuboni nje amehlo, uthatha ifona uyikhanyise iBhayibheli, uyifundele iBhayibheli. Wenzani, mama? Kunento engiyiganga phakathi because khona into ezayo. Bangaba ngiboni mina, ngiyabona le nto ayiphele le masidlala la. The war will continue. Saphakama upetrol, sazophakama i-standard of living. Manje sazoba nzima ukuthenga isinkwa, sazoba nzima ukugibela iteksi, kusazoba nzima. Nganitshela kade, i-segregation coming, kunokuhlukaniswa nokuthengeka okuzayo. Osempumalanga ohlala empumalanga ngeke aye eGauteng if singayithandazeli lento. Manje sesidinga abantu abangamemezeli phambi kwabantu, sesidinga abantu abangena emfihlakalweni balwe nemimoya that instigates these wars. Siyisilence ezweni nemimoya, ezweni lakamoya. We can control this and we can win it, but in hidden places, in hidden. There are authorities, or there is this kind of authority that is established without announcement. Without niyavuka nje sekubekwe enye inkosi. Niyavuka nibuke sekubekwe enye ini? Leyo inkosi. Uyavuka uthi uyafika lapho wazi khona ukuthi la bekuyi-printing kodwa but ayisekho sekwenye indawo. Lithi abantwana baIsrayeli bahlala eGibhithe, kwabekwa omunye uFaro ongazi lutho ngoJosefa, bahlupheka. Niyavuka kubekwe omunye umuntu ozohluphekisa. Because lithi ebusuku kwakunabafazi ababili bahamba bawuphuza banabantwana bawu-two, right? Lithi iBhayibheli omunye walala phezu kwengane yakhe, kodwa akayibulalanga kuphela, wase uthatha le filo uyinikeza omunye, wathatha le philayo yaba ngeyakhe, wayidefenda ngayo yonke into anayo. Uyamazi kona umfazi makalwela into athe yakhe kungayona yakhe. Thina siyaye simbona, siyabazi nabafazi abalwela into ekungeyona eyabo. Ubona umakhwaphela ukuthi uyilwela kanjani indoda ekungeyona eyabo, kodwa lo olotsholiwe akabangi msindo. Lo ongumakhwaphela uye othi indoda yami le eyami, awuyinayo ndawo, ayindawo. Ubuke lapho kojukujuku ukuthi ubona ukuthi balwa kanganani abantu balwela indoda ekungeyona eyabo. Umfazi urelaxile ngoba walotsholwa. Abangalotsholwanga banenkani ngoba vele abalifakanga lotshalo elithi Mrs. If prophecy is yours, you won't fight for prophecy. If power is yours, you won't fight for power. If you have money, you won't show off. Because you will never want people to know that you have money. Yithi thina singenamali sihamba sigqoka obhokathi, nabobhokathi bakhona yilaba abagcwele kakhulu la ukuze babone abantu ukuthi vele nginebhokathi, ngiyayi-afford. Sima-billboard kuney'kipa zakabhogathi ezingabonakali zebhogathi and zigqokwa yilabantu abanemali. Ngibona mase bangifaka ku-premium vathi, ngathi lento ebengiyigqoka kuyona ibhogathi, because kunebhogathi edlula le bhogathi engiyigqokayo ethulile, kodwa ibhogathi engaphaphi. Wena lokuthi ufuna kumemeza ukuthi vele awunayo, usebenzise i-4000 yokugcina wathenga iskipa, endlini udla ama-noodles. Power doesn't have to be loud. Mandla awekho loud. Those who are powerful, they are not loud. Abantu abanepower bakhuluma kakhulu, benza kakhulu. Abantu abanamandla benza kakhulu. Umuntu kwakwafika omunye ubhuti lasontweni, nethi bamqosha abantu balasontweni, abanye hayi laba sebahamba, onemali. Wangibona nginikelisa abantu for ama-Fridays ma-1000 ya, ngithi sine-1000 yokuhlanganisa isuku. Wabona kuya-20 abantu bawuhlanganyela i-1000, bangaphambili. Wabona bangapha bawu-20, bangibuza bathi, "Mfundisi, kahle kahle malini lapho?" Ngathi, "R1000." Manje laba u-20 short bakhipha malini? Ngithi, "Ungabuzi." Wathi lo baba from June up until December nayo imali yakhona. Weza ngiphume esontweni, wavula nayo la siteleni, makayibamba ngayibamba kanje, ngathi, "Jehova, ungenzani ungilinga?" Wayikhipha njengoba injalo. Sathatha imali seza nayo esontweni, sakhokhela. Nakukhumbula kahle, there were months nangakanikela khona imali. Somebody came and paid off everything. Wakhuluma na? Akakhulumanga, kodwa kunomuntu othatha i-envelope anikele R100 50 cent, umemeza iphola yonke. Power doesn't make noise. It is powder that will blind you when there is wind. Breathe. Power doesn't make noise. It is powder that will blind you when there is wind. Power, noma ngaze kube nomoya, babethi wavuka umoya, bagibele umkhumbi, uJehova wakhuza ulwandle, watshela umoya, "Hey, hey, hey, hey," wathulisa umoya. Abanye benu, the reason niba loud is because lento ikhiphile awunayo, but ufuna ukuvela ungathi unayo. Ngakho mina ngimtshele ngathi ufuna sibele Jehova, sithi, "Baba, sicela usinikeze lokho esihamba satshela abantu ukuthi sinako singenako," ngoba manje sesivele sibantu abanako, akasekho ozosiza, ngoba kunamavidiyo athi umfundisi une-G-Wagon. Noma sebafuna ukumnikeza i-G-Wagon, bazothi angeke simnikeze i-G-Wagon ngokunayo, kanti uhamba ngemasi. Yena ngikhuluma nawe manje, ngiyakusiza, ngibekisa ngami, ngenza ngoba bangibekisa ngani, ngiyakwata manje, ngibekisa ngobani na futhi. Uma mistake lokhu kanje, ngihambile, ngi-right, but ngiyakuvulela amehlo ukuthi uvele unabo konke kana unako. That's the problem of decorated power and not legislative power, because you decorate yourself as someone who know it all kana wazi Unenkani umuntu ongazi mawumbuza. More especially when we are asking them the right questions. Banolaka, bayalwa, ngoba vele kahle kahle uyabona ukuthi akasiyena lo muntu athi unguye. When you ask an A student engakopanga Constance, uyibuza imibuzo noma uthi ayichaze, ipresentele i-classroom yonke, if uyi-A student wamareh, lo mntana akana stress, kodwa mangabe ukopile, umbona noma aya phambili ukuthi vele, nkosi yami, uphase ngoba thina, because we have power, we fear nothing. Anti amandla sinawo asesamnext nako. Mina ngiyakutshela ukuthi uma unogogo loyayo akazame mina utshelwa yini uma ngabe besaba labantu abakuloyayo. Ngicela ubeke isithombe sami lapha egeyidini lakapha, yabona iposta yasesontweni, uyibeke lapha egeyidini lakapha, uthi othinta mina kumele athinte uprofet, uzobona. Ngifuna babone ukuthi ngoba bakusukela, ngoba bazi ukuthi unami. Abanye abantu ababona mina, akakho umuntu engesabayo, noma ngathiwa yaseLimpopo angesabi. Ngangena eNigeria ku-lunch, one of the good days, ngaprofetha umuntu eseNigeria, ngamkhulula ey'pokweni zami. Ngizobuyela kwenza ama-lives manje, ngizoyibona le nto engiyiphethe ya, ngoba abanye benu ngibona ngihleli lapho khona ngithi ngi-confined. Ngizoshaya ama-lives, ngizongibona ukuthi ngiwubani. Abanye angingazi, ngisazongazi kahle, base ngigagabula umuntu ongamboni nengingamboni, ngibona igama kuphela, athi it is true man of God. Angazi ngikhuluma nobani la. Unepower baba, bangakuvaleli futhi ungayivumi le label oyinikezwa abantu. Batshela ukuthi uya prophet, batshela ukuthi no, I'm a man of God. You see, there are pastors and then there is Deck Howard Mills. There are pastors and then there is Deck Howard Mills. There are pastors bese kuba na Deck Howard. Yeah, le ndoda leya, le ndlela ecalm nekhulu ngakhona, makungavezwa yona mamkhize ungathi ye uyabanda lo baba, bese kuvezwa ucrowd. Every country aya kuyona udinga stadium or an open place. You see, when you have power, you don't shout, you shine. I pray for that grace so that you shine. We have shouted, it is enough. Right now we are going to shine. Our season to shine has finally come. Has finally. Psalms 46 verse number 10. Be still and know I am your God. I am your God. When God is silent, it doesn't mean he's absent. Ukhona. Ngiyazi mina ukhona. Bamba lokuthi ukhona. Ungakhali uma ungamboni, ukhona. Ah, uNkulunkulu amsakuzwa, ukhona. Ngithinte Jehova, ukhona, ungakhathazeki. Sometimes uyakuthinta ungamuzwa ngoba la uhleli khona kumnyama kakhulu, kodwa yena ukhona. Ubuhleli nawe futhi ngalesikhathi uhethe, inhliziyo yakho ilimele kakhulu, yazi inkazo yini lithi uduzane nabanhliziyo zabo zinjani nayo. Into ngifuna understand lokuthi he is with me. Somebody shout, "He is with me." Say it again, "He is with me." Sometimes God will work in realms that require no human validation. Is it okay? Sometimes God, uma ungamboni, is working in rooms that doesn't need your validation. Angithi mina nawo ngendlela nginendawo la ngifuna asebenze khona. Sometimes asebenze on the other room, because ubaba uyazi wena ukuthi you don't belong in the room oyikhalelayo, you belong in the other room. Ngakho phela ungangena emsebenzini uyiklina, kodwa manje sibafuna ukwenza i-supervisor, bakutshela ukuthi ufundela ini ngoba sifuna ukuthi ube yini lapha phakathi emsebenzini. Yabo ukuthi lento oyibambile wena, wayithandazela, wayifastela, akuyona yakho, i-introduction to the realm of where you belong. Wafika wena kulo muzi kuthiwa umakoti, angisho uyakhumbula uma uthatha ulotshona kwakuthiwa uyini, kodwa bese kumuwe i-peacemaker. Sebathuliswa wuwe kulo muzi. Kahleni kahleni, yekani ukulwa, yekani uku senguye peacemaker, senguwe manje i-engine yonke mos igaya imali kulo muzi, but wafika uwumakoti, senguwe manje futhi okwazi ukucoordinate ama-events, sekuhlanganisa wena, asenze i-birthday kababa, senze i-birthday kama. Uyazi ukwenzakalani? UNkulunkulu uyakutshela ukuthi kwakuyi-entry point le, ungahlali emnyango kani isitulo sakho siphambili. Isithi indlela ongene ngayo kungenzeka kungabi indlela ophuma ngayo, ngoba uJehova ukayivula indlela phambili, ungene emuva. Kuyenzeka ofike emuva uJehova ambeke kuphi? Emsamo, ambeke into ephambili wayo, ngoba uyazi ukuthi yebo ufike emuva kodwa ufanele baphambili. Do you know the story of the man of the 11th hour? IBhayibheli lithi kwakunomuntu onengadi adinga abantu abayosebenza. Lithi abanye bafika ekuseni, abanye bafika emini. Lithi khona nje indoda yafika nje ntambama sebazophuma. Yeah. Wathi nonke nginikeza udanariya owodwa. Bakhala labasebenzayo bathi oh, bathi angithi imali eyami, umsebenzi wabani owami, nonke ngithola danariya oh. Noma siye ezulwini, noma singamemeza kanganani, Abraham uyoba ngapha, nami ngibe ngapha. Sonke masifike ekhaya akakho umprofeti, singabantwana baNkulunkulu. Yes, some they will be called patriarchs, they will be called apostles, abanye they will be called great, ngoba kuthiwa kuneminyango ewu-12 of apostles, kodwa engikwaziyo abanye esishumayela nabo manje siyobe simemeza nalezulwini. Ubaba siyobe simbukela lapha, kunezidalwa ezihleli phambi kwakhe, hhayi ukuthi bona bayohlala esifubeni sakhe. Sonke sinendawo yethu. Heaven has order. Manje lo prophet kakhulu uyobeka esifubeni sikaJesu, unamandla, siyohlala nawe as sons. Sonke siyothola udanariya oyedwa. Ngakho noma kona umfundisi ayibe siyehliswa, le judgment iyafana. Oh, kodwa bebe labantu, ukona komuntu osesontweni kuyafana nokona komuntu ongaphandle, indlela eniyokhokhela ngayo iyafana. Kodwa iBhayibheli kubuhlungu kubona kwakho wena sowazi, wena sonomoya, lithi ngeke uthethelele ngapha nangale. So uyabona ukuthi nalabadeleya wathi benza kangcono, wena ngeke usajika, khululeka, so vele uyalazi iqiniso. Yabo labadileyayo ungathi benza kangcono, ngoba wena lija ukuthi usave manje, kunomuntu oyosave before icilongo, akwehluki, indlela ye-rapture iyi-one. Ngeke kuthiwe wena ngoba wasindiswa 2020 banibana or 19 Gobaliphondo, wena sonikeza i-first class. Sonke siyohamba ngendlela eyodwa. Kanti mina bese ngisabi nomona nepulpiti, angisabi nomona nesigenge, ngoba ngiyazi indlela yokuphuma komhlaba lo iyi-one. Nangabe sizohamba lakakhala icilongo, siyobhujelwa ithuna sonke, siyolala phansi. Akakho oyophuma vertically la lingakaveli icilongo, sonke siyophuma horizontal, siyolala umgodi futhi uyogujwa yilo baba lo oshayela lento le, bathi yini kodwa le, yini lento le, excavator lesi, uyaphuza futhi uyabheka. Akakholwa umuntu oyogubha umgodi wakho lo akamasipala, uyaphuza ubaba uSikhosana futhi uyabhema, uyongena khona emngcwabeni wakho. U-anti lo onenhliziyo embi uyoba semakhishini afake usawoti, abhizi ngama-carrot namasaladi. Indlela yokuhamba iyodwa. Let me say this, ngoba ngiyabona abanye benu ngicabanga ukuthi ukufa kwenu kuyoba glorious, kuyoba mnyama emhlabeni. Unamanga. You will die on a normal day and everyone will continue moving on with their lives after sewufile. Ngakho mina ngingenelani nomuntu. You see now, after uqeda ukushona, bantu baqala ukudla without wena. Kuthiwa namhlanje uyafihlwa, ntambama omunye uthi akhala abe adla without wena. So it means their day continues, their life continues while amalanga wakho sekaphelile. Bayohlabela ungekho, bayoshumayela ngawe ungasekho, and wonke umuntu makaqeda ukuhamba emhlabeni akasabizwa ngegama, kuthiwa uphi umzimba? Silwa kangaka nje siyobizwa ngomzimba, bathi asihambeni siyogeza umzimba emoshari, asambe siyolanda umzimba emoshari, baba bazofaka umzimba ekhaya, baba bazokhipha umzimba endlini. Bazalwane, siyabonga ukuthi seniwukhaphile umzimba, sesizowubeka endaweni yawo yokugcina. Nawe umzimba soshe, awusabizwa nangegama. Ulwa kangaka nje, ulwela umzimba. Kanti okunye okumqoka into yenza emfihlakalo. Esehlakalweni for your soul and for your spirit than umzimba wakho. You will satisfy this body, it is going down. Iyodliwa yintuthwane. Abanye benu ngiyambona nje ukuthi kuyojabula iy'bungu. Manihamba kuyocelebrate, kuyoba nephathi. Ukubona ukuthi kuvame kumila isihlahla phezu kwe futhi kuba sama sometimes kube sama yini kodwa lento le amalamula onenhliziyo enje engaze ngikhuluma siyahamba. It will be a normal day, it will be a normal day. Siyoqhubeka futhi siWhatsApp. Abanye bawuvela ku-account yakho bathi usenzani ku-comment section, bathi waze washiya kodwa yini lengiyizwayo iyiqiniso. Uma ngabe ukuthi lithi lo muntu akenzeni ngoba i-account yakhe mina ngane zakwethu eyami i-account uma ngihamba ngiyoshiya umuntu o-like ama-comments wenu niquleke kweyami i-account ngiyoshiya umuntu oyophosta amavidiyo wami ngithi sengibona ngisho ukuthi ngihambile ngisafe khona. Bangabe ngiyodela ngiyivuma lento kuhamba ngebhokisi ngiyovele ngifake ngifuna ifoni lapha phakathi le loudspeaker JBL ngiyomemeza lapha ngithi ngivuleleni ngifanelani lani. Mina ngifuna ukunithusa nonke namhlabeni ngoba abanye bavele ungathi bangithanda kanti abangizwa. Umemeza lapha mamhleko ngifake ispeaker ngiyamazi ngizomcela ukuthi afake play. Uyovela afake uplay. Ningibekelani lana? Hayibo ngifuna ukuya endlini yami nami nomthakathi ungibhekile. Ngoba njalo. Some of you are busy here. You think you're not going to die. You're going to die. Yekela cabanga ukufa unenhliziyo embi. Ufa unomona. Lungisa manje lento. Mina lento nomuntu uthi waphumelela mina ngiphumelelanga. Mina lento ukuthi ufaka isicathulo sakabani mina ngifaka isicathulo sakabani. Kodwa nginyatheli phansi. Noma ufaka isicathulo sakho esidulile mina ngifake ibhatata zami anginandaba mina as long as nginyatheli phansi. As long as mina makwere ngigezile nginuka kahle akunandaba. Ukuthi wena unxiba impahla enjani njani diaparo diaparo. Izimpahla izimpahla. Ubhizi stressa ke uze ustrafeke empilweni uzama ukumesha istandard sabantu ongabazi. Udibane nabo la nazana la kodwa manje sosifakela i-stress ne-pressure ngokuthi umuntu umuntu udrive imoto enkulu kuneyakho ungenaphi ngoba imoto imsusa ka-A inyise ka-B. Mangabe futhi ngifuna ukuya Witbank noma kungenakari baba ikhona iteksi. Okumqoka ukufika la kuyakhona. Awufike Witbank. Awukwazi downtown. Awukwazi Highveld. Imoto ngisho ungenayo. Yabathi okunye uyastressa ngako kanti uyakhona ukwenza. That's good. Inkinga nje ukuthi wena ugibela itaxi, mawusetekisini uke wehle nje unuka ummbila ne-KFC at the same time. That's the biggest issue sigcwele. Mawuhle etekisini kuyakunuka ummbila, ngapha ka left unuka ummbila, ngapha unuka i-KFC. Perfume yakhe ivele yaphela khona lapho. Khona uvela vula istaff team nje sama beans namaqanda. Sophuma unuka enye into ongayazi. Owehle etekisini ngathi ungaqala nje somewhere uyogeza. But anginankinga ufike. Okumqoka ukufika. Fana sezulwini. Abanye bethu ngezivele sifike nje. Abanye bethu zoqala sishe la mhlabeni kodwa siyakhona. Bosihleka basihlebe kodwa siyakhona. Bosijaja kodwa siyakhona. Mina bangazi ukuthi ngisindisiwe. Akusi umdoko ogayelwe mina ukuthi wena awethemba ukuthi ngisindisiwe. Mina ngiyazazi ukuthi ngisindisiwe. Ukuthi wena uzitshela ukuthi angisindiswanga ngokwakho ngogogo nenhliziyo yephi lokho. Mina ngiyazazi ukuthi ngisindisiwe. In the name of Uyabona usijaja ujajwe abantu abangamazi noJesu. Abantu abangamuzi uJesu abangamfuni uJesu bajajula usindiswa. Uyazi njani insindiso ungeke ensindisweni? You don't know anything about salvation if you're not saved. Wazini ukuthi umuntu osindisiwe uphila kanjani ungasindiswanga? Ngakho mina umuntu osemhlabeni ngeke angijaje mina. Akaqhubeka abheme isinefu sakhe ahlukane nami. Akahamba. Adume lapha adumise kweventure ahambe lapha indlela yonke ahlukane nayo. Lokho esikwenza ngapha akumfaki yena. Ngoba akakuqonde akakwazi. Thina siyakwazi. Thina Okay. Exodus 14 verse number 14 siyabhala manje. Silence is not emptiness. Angizange abazalwa bahamba bangakwazi ukubhala. Indaba yakho kuhamba ungene esontweni ungarekhodi ungabhali izosixabanisa mina nawe. Ngiyashaya nge-spin kick ne-black belt. Okay, that's good. So silence is not emptiness, it is the womb where God forms outcomes before they manifest. Mawubona ngathi uthulile uJehova khona into asayihlanganisa it's a realm angene kuyo usakuhlanganisela izinto ezinamandla. Hlanganisela izinto ezinjani? Exodus 14 verse number 14 the Lord will fight for you you shall hold your peace. Thothi ubaba mangibona ngathi uthulile usalungisa intumente inkemba imicibisholo uyoba busy ngapho. Uyoba busy. Number 2 Silence is the discipline of power. Restraining what they call reaction so that divine intervention is not contaminated. Let me read it again. Silence is the discipline of power, restraining the restraining of reaction so that divine intention cannot be or will not be contaminated. Angifuni ukuphazamisa ubaba ungangithulile. Mina khona abantu engihlule ukubathandazela. Nibalethile nifuna ukuthi ubathandazele ngoba ubaba akashongo next. Because wabekwa yimi isandla ngewuphila. Kodwa uJehova wakubeka isandla ngami uzophila. If God is working through me, power will manifest. But if it is my mercy, my desire and my power, no people. That's why sebenza ngamandla vele ezulwini. Hayi ngamandla wethu noma experience. Sebenza ngamandla avela kuphi? That's good. That's good. Proverbs 17 verse number 27 bhala phansi. He who has knowledge spares his words, and the man of understanding is of a calm spirit. Is of a calm spirit. Phela ngibona abafana kusaqala uprofeta nje. Sekufuna uprofeta mina. Ngicela ukubuka nje. You are a man of God, ngiyazi. I see power over your life, ngiyazi. There is oil over your head, I know. Ngeke ngitshelwe nguwe manje. I have to come to you and request prophecy. I ask for uma ngiprofet ngingakucelanga. Hlala nesiprofeto sakho. Fana ukungiphupha nje ngezi waste of your time. Mina uma ngiphupha, funa ngiphuphe ngikusiza. Hayi ngiphuphe kusenkingeni. Ngiyofuna nenkingeni mina. Because I'm above problem. The realm I am in right now is above problem. Thina sasindiswa ngoba sizalwa abafundisi. Kodwa mina ngishunyayelwa kangaka over 30 manje. Sengishunyayelwe over 30 years. Ukanti wena inkinga ngithusa manje. Mamjisi sengathusa inkinga manje. Yini oyayiboni manje? Ngoba sesithi oh siqhubeke nempilo. Oh siqhubeke nempilo. Uyangibetray ngithi ngiqhubeke nempilo. Ungikhuluma kabi uthi Hawu. Okay. Kunje la namhlanje. Alright, ngiqhubeke nempilo. Anginasikhathi mamjela sokubona ukulandelela abantu abangangizwa nabangizwayo. Uyangizwa okay, awungizwa okay, uyangithanda okay, awungithandi okay, uyangifuna okay, awungifuni okay. That's how I am right now. That's how I am. Uyasibambelela. Yabona abantu, I'm telling you, they will slow you down while you're busy explaining yourself to them. I don't have time. Nako ayiyo. Khona la kubo ayiyo. Nako? Yebo. Nako ayiyo. Anasikhathi sokusi-explain. Into yakusi-explain kakhulu kubantu abanganendaba ne-explanation. Banendaba yoku-expose, high explanation. They want to expose you of your weaknesses. So just thula nje wena. Wena ubhizi uyakhuluma kanti silence inamandla. Kufanele bakuthinte ukuthula sometimes. Bakuloya ukungaye kumfundisi uye ngaphambili bazalwane. Bayangiloya bazalwane babizana umthandazo ungabiza umama wanesilo ubiza uJehova. Ngoba kungenzeka ubiza bomama nje ukuthi bakubambise one of them. Sanibonani. Angishongo ukuthi wenzani one of them. Ngenzeka khona lo ubambisene nesitha sakho. Ngenzeka one of them is happy that you are going. Nawo mina mangigowa ngithi angigowi. Mase ngingasagoyi ngikhala kakhulu ngathi ngiyagowa. So that uzolungisa yonke into oyilungisayo uqhubeke nempilo yakho. Ngi-right over. Ngi-right over. That's it. That's good. He who has knowledge spares his words. Bantu abazi kakhulu bakhuluma kancane because bayazi ukuthi bathini. Bayazi ukuthi. They are careful with their words futhi because bayawazi amandla amazwi awo. You must know the power that comes with every word that is spoken. More especially that is spoken by you over your life. Make sure that you don't diminish the mantle or the power that you have by the words you speak. Konke abantu abakushoyo akwenzi next empilweni yakho. Wavumelana nako. That is when it will start to manifest. That's why the Bible says, let the weak say I'm strong. Let's say you will feel weakness because of what people are saying, but say I'm strong. Why am I saying I'm strong? It's because I don't want to be weak. I want to be strong. I want to be. So what you say is more powerful than what they say. So sho ukuthi wena ngibambekile ngoba kunamagama abakhulumile uJehova uthi, oh, poor maintenance of power. Because I've given you power to take yourself out of any situation. Phela ile nto Jesu ayizele emhlabeni uzosinikeza amandla siwabone ukuthi okunye yithi esizibambile. Mina yikho inyanga engangibamba mina. Ilandeni phela ngelasontweni bese kuthi lesonto liyavalwa. Bathandaza abanye kwahamba bona solo ngikhona. Baloya abanye kwahamba bona solo ngikhona. Mina bengihlala esitulweni esimhlophe basigcobise ngento ezimnyama ngifike ngihlale phezulu. Bathatha ngihambe ngivuke ngihlale mangiqeda ngisukume ngishumayele ngiprofethe ngihlabele ngithandaze ngihambe. Mina ngingahlopha kuphi ngihamba khona namanje ngiyakhulula. Hamba wathatha idust yalamavili wami bona ukuthi kuyoba nenkinga na ngeke kube nenkinga. Well, I'm protected by God. I know whose I am and I know where I am in God. I am in the heart of God. Ngiyangizwa God? That's God. Proverbs 17 verse number 28. Silence is a weapon of wisdom. Silence is a weapon of yeah. For not every battle deserves your voice. Not every battle deserves your what? Your voice. Some requires your stillness. Ngakhulumi. Ngeke kuthiwe ngiphume esontweni ngalesikhathi. Njengoba ubuyele ekhaya nje manje. Khona umuntu ongithola lapha. Awubuye esontweni namanga wena. Awubuye esontweni namanga. Ngithi mina ube uphatha ifoni uzoshutha. Ngoba ifoni inesikhathi. Kuwe ushutha ukuthi siphume ngayo lo 10. Nasi isithombe sokuprove. Niyangizwa mos? Maye wena inkinga yakho unenkani nawe. Ngibuya khona hamba ubuza khona thatha isithombe ngalesikhathi ophuma ngaso. Urecord ivideo ngoba uyamazi vele u-insecure. Anyways, asiqhubeke ngoba khona ngihlabayo manje. Some battles don't require your voice. Kwenye indawo kumele ungakhulumi, uyakhaza wena. Lo muntu omshiya endlini kumele ungamchazeli, kumele umphekele, umlungisele amanzi okugeza, umlungisele yonke into. So that manibuya ningalwi. Nangizwa mos, manibuya nenze njani? Yekele kulala ufake ijini futhi ushadile, sanibona. Asiqhubekeni asikho enyameni sikamoya. Proverbs 18:17 verse number 28 ufaste wena kafasta indoda yakho. Ungayifaki lakho uyake uyakulobola. Baphela amen esontweni. Phela amen. Ngathi abayazi into engikhuluma ngayo. Konje banabantwana. Bathula ungathi abayazi manje. Abantwana bavelaphi kanti endizeni? Phatha kahle indoda yakho. Eyakho le ndoda abanye abanawo. Phathe kahle. Indoda enjani nje enabo bhozo abanamazipho azagobele kanje. Kuneclip endlini awujumi ngawo. Obhozo wendoda yakho athi ukhumulile isicathulo ubeka phansi nawe uyayibuka vele inyawo lele thuba le clip afake clip ujubele. Baba woza la letha le ujubele. Dabuka amashidi manje kudabuka izingubo kudabuka ama-best friend dabuka nawe ebusuku bahwathi thuba lento. Mashaya amathambo kakhulu nakani nabantu endlini. Indoda ngeke nomkenge ukhona. Yadabuka nenyawo indoda ukhona lethatha le nto ibeke la uthi baba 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 baba. Mama bebuyabhedlanda sandpaper or whatever or graders. Thatha graders. Okwale ikipa futhi must understand sesima see through endlini ngoba amadoda akafaka esinye iskipa la uthi uyambuka uthi kodwa Samson nawe iskipa sakhe lesikipa mawuyowasha thatha lento uqale ngayo umlilo fake esinye iskipa esisha. Ngakawa saney'mbobo eziwu-18 na uyazibala 1 2 3. Thatha le nto ufake emlilweni uthenge amakawosi amasha. Ungathandazi kuphela, fix the problem. Into ezingaphambi kwabazalwane, indoda yami inuka iy'cathulo, ngayibekezelela, inuka iy'nyawo. Oh, wena ubibhizi ngani ngazo? Kuyo umuntu oluke iy'nyawo ney'cathulo ngikhona. Buza ngake angayike ngifuna ngisathola amanzi. Naye futhi athulele angithole ngigeza iy'nyawo. Ziyanuka baba, ziyanuka. Awuthi ukukhetharisha. Uvale la wakhuluma kakhulu. Uvale la wenze lento. Khona abantu abamanuku sidalo. You can fix that by ukuvala la wenza umsebenzi. Ngiyakho yakhuluma uba ngumsindo kuyaliwa. Yenza lento emele yenziwe. Omunye uzolalela lokho okwenzayo more than lokho okukhulumile. Because in your words omunye uyomakha into isho yakwatha. Bese niyaqabana niyalwa. Tom and Jerry kodwa niyathandana. Mina ngiyayithanda nomuntu indaba yethu ilanyulwa amaphoyisa. Siyofuna ngamaphoyisa noma beka ngekho mangushela. Asibize umndeni uzosihlalisa phansi. Sasho lapho babe khona na. Bangekho baba bashelana. Sathandana saqomana ubaba engekho. Sesiyaqabana sinandabazana. Asiyisode so2 wathi uyakuthanda. Nami ngiyakuthanda siyisode into iphelele kimi nawe. Isehlula njani yaqalwa yithina? Angithi yaqalwa yithi phela. Isehlula njani manje? Nako bheka manje. Yazi bawuthi unenkinga. Inhliziyo yakho ishayela phezulu manje. Akamazi. Uyamazi uJehova kodwa. Nangakamboni unenkani kanganani, wamthanda nenkani. Wayekhona nomoya ophansi wafuna lo nenkani. Wafuna umZulu wena wenzani umNdebele? Uzokhona na? Nawukhona, na uyabona, uqala washo ukuthi uzokhona, manje awusakhona manje. Uthi ufuna ukuhlukana ngiyakutshela ukuthi uyadlala ke. Uyadlala ngiyakulanda ntambama. Oh, good Lord, help us here. That's good. Lamentations 3, verse number 26. Silence protects your destiny. Silence protects your what? From premature exposure. Okunye kufile ngoba sekuveze early. Sekuveze? That's good. Sometimes some of the things are being shaped by God. Wena sokhuluma ngazo. Usalungisa ubaba khona into ehlanganayo. Thandazani bafazi. Thandazani bafazi. Bafazi bayakothandaza bathi baba kungenzeki. Thandazani bafazi bavale lento. Yini into masukhulume ngayo iyavaleka kodwa mawungawakhuluma ngayo iyenzeke. Sothi la ukhuluma ngayo khona unomonakalo. Khona abantu abanomona ongavezwa ofihlakele ongaphakathi. Lento ifihle mayikhuluma iqala ibhizinisi bakubone sebazothenga bathi sicela umanager kuvele wena. Uthi oh, eish sengibonile. Ya yimi umanager la ngibambile okwamanje. I post information semsebenzi wakho ko Facebook nako TikTok. Bani ngingacela ukusebenza ngihamba ngicelebrate lapha is my 10 bafazi bazokuloya. One daughter of mine she bought an Omoda, she was trending. One person, one daughter of mine, she bought a black Omoda. Nana Uganda ngiyazi lento ngikhuluma. Black Omoda within 14 days babayikhipha amavili wonke. Bayiposta online. Sometimes when you buy a car, abakubone nje wedlula ngayo. Because noma lokuyiposta is my 10 bafazi. Bathumela abafana bawolandi ngoba bayazi nefensi yakini ukuthi iyawa ilambile. Fensi edliwa umuhlwa. Bayakwazi ukuthi awuna security mantombazane nodwa lapha. Makune Haval nje HT what le luxury what they will go there and take it. Because bayazi mantombazane manje ngiyathanda ukurejoice ake sewuvale la. Abanye benu ngingathenga ikari ngijahe kuyimix ekhaya mina umalume. Imoto ulindela umalume bahambe kube noma wakho noma ubaba wakho kuphela uthi baba nayo imoto. Umalume angekho ngoba omunye usesi wathatha imoto waya naye eNatal kunomalume wathatha ushukela wafaka lapha kule tank la petrol yafa imoto yahlala khona lapha isha yafela khona lapha. Celebrate with people who want to celebrate with you, not with everyone. Celebrate with people. You can celebrate in front of people abangakuthandi, kodwa celebrate with people abakuzwayo. UJesu i-last supper akayidlanga na 5000 wabantu. I-last supper wayidla nabafundi bakhe. Vula amehlo. Ukuthi udlela isinkwa ngesheya kusho ukuthi mase wenza i-last supper ufuna ubize bonke abantu. There is a kind of bread you have to eat with everyone, but there is another bread you have to eat with your own family. Mina ngaze ngomntu mama noma ngena 55 million ku-account yami. Niyoqhubeka ngihamba ngendlela engihamba ngayo, nginikeza ama-food parcels. Manje nginiphathela isinkwa nase lapha ngaphandle, maniphuma la ilona loyothatha isakhe isinkwa lapha ngaphandle, siyogcina lapho. Kodwa ukuthi nginithengele amakari, khohlwana. Ngoba khona singacela ukuthenga amakara awu-45, into ezowenzeka ngokulandela uSARS, ngokulandela ama-Hawks, bathi imali engaka usuyithathaphi, bakulandela ama-investigator. Ngikhipha ama-food parcels, impuphu kuphela, ngalandelwa abantu, bangilandela ngemva, baku-investigator, uyithathaphi imali, imalini impuphu ngalento, R40, R50. Sekunama-spies angilandela ngempuphu. Nawe ifuna ngikunikeze, nakusasa ngiyokhipha ezinye iy'mpuphu, kusasa nokusasa ngiyongilandela kuze kuphele isola yesicathulo. Kuba understand yini inkinga? So abanye funa noma ngabe into uyayithola, ungamemezi, uthule. Wena uthi uthola imali, sowakhela abangani, angenela nabangani, mina asiqhubeke sihlupheke nabo. Mina noma ngathola 10 million, ngathi ngithole 100,000, ngoba ngiyazi ukuthi khona abanye abazofuna kuyibona iphelile le 100,000. Never give people the full amount of what you have received from the Lord. I-prodigal son conference yahamba ibatshela ukuthi ngiphetheni, bayithathela konke, yaphosa yadla ukudla kwey'ngulube, kube yathi nje nginokuncane. In people, let me give you a secret. To people, actually not in people, to people. Saphuka isingisi kodwa ngizwanga. Yes, to people, tell them you have 10% of what you have. You will see what they will do with the 10% you have shown them. If you receive 100,000, tell them you have received 10,000. Uzobabona ukuthi bazoyispenda kanganani 10,000 yakho ungakayisebenzisi wena. Bese uyayimagine ukuthi kuba ngithile 100 ke, bakubalabalela kule holo lakho uyicleaner. Bayazi imali ayikho, kodwa babalabale ngoba ubatshelile ukuthi uhola malini. Mina mangihola 6, ngathi ngihola 4. So that ngibe nebalance ya 2. Sengikunikeza iplan, ngiyakuthiphisa ke manje, uthiphiswa umfundisi manje. Awuna amakara awu-4, bangazi, kumele bangazi abantu ukuthi amakara awu-4 awakuthanda uneyi-1, ngoba uma ngabe awu-4 bazothi akasamnikezi neyi-1, uwenzani amakara ngako ngoba uvele nayo drive eyodwa. Tshema yakho, tshema yakho, buy yours. If you have four houses, people will want to stay in your houses for free. Ungabatshela abantu ukuthi unezinto noma ngabe ezakho, thani hayi lo kanje sine joint venture nomuntu wami, akukona okwami, okwethu nomuntu wami, so that family will respect you. Abanye abantu abawisa amabhizinisi, family bathanda izinto zamahhala. Abanye abantu abawise abantu abosomabhizinisi, abantu abaduzane nawe okuthiwa umndeni wakho ozelwe nabo, because they hate seeing you prosper. Lokhu phansi manje bajabule bayafa. Yazi sengifuna uhawulise nje. Uvele family gathering ufake isikipa sakho sasemakhamfi. Noma usidabulele nje iuzi. Fake nje uzi lo mkhulu futhi uzi la, yabona lo mkhulu uzi uvele ufe bathi house uyahlupheka ngafaka uzi. Maphaphi. Kodwa bawuhambile ufake ibalance yakho. Bawuya endaweni zakho ufake ibalance yakho, kodwa mawuya ekhaya bangakubona abangani bakho abakwazi uhlupheka, so ufaka isikipa seGucci, bazokuloya. Abafana badobhe isithombe online ukuthi it's AI, because if they can see how hard or how much you have achieved in life and accumulated in life, they will come for it. People will do two things. Nito ngayiphinda lento. Once you tell them you have money, they will borrow it or they will steal it. Hamba ubatshela phela ukuthi ubeka imali esikhwameni endlini, nomuntu ongakazi wafunda ukutshontsha uzotshontsha. That day uyomthola ekamereni lakhe athi bekazothandaza, kodwa uthandaza sowubamba iwardrobe la uthele imali khona. Tshela abantu bakho phela ukuthi ningalithinti le jazi leli kusasa njengoba uza ngapha, bawusale nje le jazi leli linemali yesitokfela, ngicela ningalithinti. Uzobona uma ubuya uyolithola li-ayiniwe, liwashiwe noma lishekile, linezandla. Once you reveal what you carry, people will want to take it. I'm telling you, abanye bethu la nasine power endlula ipower manje. Sithe sisamukele le power yoku-introduce in the dimensions sakhuluma. They came for the power. They came for the ubani wazi elevator la, i-lift, i-cash. Ubani olaziyo? Besaba, na ungalazi kuyenzeka ungalazi, alikho eShoprite phela. Ubani olaziyo Palmstrand? Kunzima phela. Ngakhathazeka kunzima. One day so we start trip nje. Just siyogibela nje. Lapha emall sihambe kulo itebhisi ngokubona abantu badla. One day funa sesike simuve kuthe khona. I'm telling you, wena ungayikathi ngiyadlala. Umuntu uyalahleka etown eli straight. Enjani? Wena ulahleka office wena. Uyazi mawubheka lese ngeli straight. Mangibheka le ngemaphoyiseni, mangibheka lese ngiyakhendana nabo abura, kodwa walahleka. Angisabona ukuthi ngikuphi. Sophume ngaserenki. Ngene ngapha ngaserenki manje angisabona ngene renki ubuze phela. Ufonelani ulahlekile? Ngoba buza abantu abaduze. Nikuphi lana bakutshela? Silence. Somebody shout silence. Let's go. Lamentations 3 verse number 26. Last verse, Mark 14 verse number 61. But Jesus kept silence, kept silent and answered nothing. And answered? Cela ngifundise ukuthula uNkulunkulu. Silence carries authority when it is rooted in righteousness. Speaking louder than defense or argument. Silence will speak louder than defense or argument. Uthule. Uthule. Valele. At first mabathi akana power. Angiziphendulela, I am powerful. Hey, mabathi ngiyabuka. Every day I'll have to defend myself. What kind of nonsense is that? Because abantu abakhuluma ukuthi angina power bayaphuza. Bangeza la sontweni, uwa aseselapha emnyango. Uwiswa ile nto ayiphuza. Nase kumshaya ngepower, uphinde awise la ipower. Mina mfundisi bengingasho ukuthi ngithini. So why am I fighting with people outside? Silence will do better than argument and debate. Don't debate. Do not debate. Vala la usebenzele. Uyangizwa mos? Angithi ufuna ukuqala isiphaza. Vala la wenze njani? Uyabona ukuthi bafuna ukukulobola. Uyabona bafuna ukukulobola. Inkinga yakho. Vala la. Vala. Ubona i-engagement on TikTok. Ngathi ngivula ama comments. The first comment was saying yazi yangifanele indoda. Yomuntu. Lo muntu uyalotsholwa so ya engage after amalobolo ngoba i-engagement bakumakuza manje funa sale siyiguqula lento aku engagewane sokulotsholiwe. Ngoba kunabantu abamlapho solo ngathi bangenabo solo bafaka ama-engagement ring solo abashadwa aku-engejwane sekwenziwe njani silinde umshado lobola bese ufaka engagement ngoba wena bakubambe engagement ring wahamba waya endlini abasafuni ukukulobola abasafuni ukukushada so uhlala khona. So now sizoyishintsha nje la APC lobola kuqala before uzoguqa phambi kwebandla uthi nawe umuntu wami ake sesibone ngeenkomo zakhe ngoba bazalwane sebenza i-engagement kwaba sikhiya sokulala. Sanibona. Mina ngagcina i-engagement kuthiwa kumuntu phakathi nendawo ku-engagement kwamanye amasonto abantu sebayahagana njani phela ngoba phela nithi nisalungisile kodwa neni-engage senazana. Sanibona. Baku-engage so ubuya khona ekamereni yawathi wayengashadi sewubuya khona. Ameni ngiyawuthanda kuphela. Ngicela uyithandazele nto baba ngiyacela ngingaveli kamfana angakaveli ekhaya. Yabona izandla. Ikhohlakele. Abantu abashaya izandla manje ikhohlakele. Uyaziveza manje ukhohlakele wena izandla. Phela bamashaya izandla kusho ukuthi uthi wena ufuna ukuyovela angakaveli. Baba ngiyacela ngingaveli kawu-14 kawu-5 ngiprove ukuthi ngumfazi o-right angakaveli ekhaya. Akavele ekhaya bamazi. Sifundise lento yokuthi umuntu ozwana naye abamazi ekhaya. Ngiyamtshela abanye benu noma ngabe akazwanga bonke abantu kodwa kube khona omaziyo. Yebo, bayaganga abantu. Wena uthi umuntu usajola nawe kanti ujola nomama wakho. Nina niphila kuphi kanti? Ubasho ukuthi umuntu abanye osisi bathi bakhombisana abo boyfriend bathi hayibo umuntu wami lo. Nalo umuntu wathi umuntu wami lo bathi bamfonela vele kwangena yena bathi lalela lalela relax relax. Hlisani moya. Akavele ekhaya abamazi. Akamazi umfundisi wakho. Sizokhona ukumkhalima simtshele ukuthi baba lobola fast. IBhayibheli lithi mangabe ushiselwa igazi thatha umfazi. Ngabe ushiselwa. Bona bacelele bakubhalela nje ngoba usitufuza ngoba kuziwinter. So busy uyahleka nawe manje. Iwinter. Abakuboni bezwa amakhaza bazilungiselela for lamakhaza. Ngilobona bebe isidudle esiduzane. Ufuna ukudlala ngephinifa lami egcekeni. Mara wena awuyifuni lento leyo ngoba wena uthandana nabantu ongabathandi. Ama place holder. That's the problem with us nowadays. You are in a church that you don't like. Usesontweni uhlezi ukwatile ngoba kulona isonto lakho. It's just that kusekudele ePretoria wena usonde eSandton. Eliduzane lila. I am not your father. That is why you will fight against me. Asabenze makala. It's okay. Into kwenza umzondo ukuthi nomfundisi wakho.